Pasensya na po, kadakod-dakod mga mensahe aktualmente sa tuyang ko niyan. And ano ba mga mensahe dapat sa Kasoreko 2 ay pahabol lang po sa mga mareklamuhon dyan. Asikaso na po. Tabangin na nindo ang Kasoreko 2. Katabangan ng Kasoreko 2. And sa mga tagaitulan, Pasakaw, Karen, iringat po kita from Mrs. Josepina Lumanggaya. Yan. Ang saya-saya. Lumanggaya. Oras po kasi doon pagtsakatan dance mga kasama, pagpatsyakatan dance. Balik kita sa baba detalyas kan mga bareta. Showbiz news muna kita. Si Daniel asin Catherine suruway na. What? What? Yan po mga kasama ang chirismisan ang mga marites. Ano ba intriga na hiwalay na sinda Daniel Padilla si naman Catherine Bernardo. Baka kasama naglakop ang nagkaparang video na bako dadang sweet ang duwa na may nagkaparang mag-picture sa indang mga tagaanga o sa indang mga tagaanga pinagpicture na ng duwa bako nang gayadang sweet bako na itong huna mo sangkaka na pilming magkatakupan. Okay, description mo radyo man dyan, ano ha? Garo na yung magkasurumayan. Pero mama po na nahiling na kakaiba na magkaigwasindaning Prascon para sa pinali kan super hit series nindang Too Good To Be True last week. Siriman, garo medyo may mada sa sadiri si Daniel Ngunyan. Nilita, pinapautro niya ang mga hapot kan ibang mga invited na mga showbiz reporters. Garon na tutulala. Ilig ko kayo niya ini. Uy. Baka propaganda lang ini. Ba't may pelikula? May pelikula sinda. Ini nga ning pinalikan super hit series sindang Too Good To Be True. Ba't yun na yan ang dahilan? May ano lang. May partikan promotion activities. Para mapag-arulayan. Okay, magkakasama. Hindi po naman na aktor si Matteo Guiducelli. Kerry, maging presidential guard. Saro siyang sharpshooter sa PSG training. Uy. Maray mag-target. Oh. Pero garo mali sa target. Iya. Garo na mayo pang produkto. Sabi dani ano, si agom ni ano. Si agom ni Mateo. Si Sara. Pagsabi sa bareta na sharpshooter si Mateo, sabi ni Sara, uwe. Ayan lang ha. Magkakasama saro na naman ang milestone. Ang proud na pinagbandera kan aktor na si Matteo Guiducelli sa social media. Pero kaya sa pagiging army reservist, qualified man siya na maging presidential guard. Uy, matapos mag-graduate sa very important person protection course o kaya VIPPC, sarong training course sa iraron kang presidential security group. Ang PSG, yan elite force na pinagpuprotehiran ang presidente kang Pilipinas as in first family, pati naman ang mga nagbibisita mga pamayong mga leaders kan ibang nasyon. Sa Instagram, pinaghiras kan aktor ang magkapirang retrato kan sa iyang graduation as in lubos na pinasalamatan ang sa iyang pamilya. Wala po mga kasama, Baratang. Wow! Baratang wow. Sabi ni Manager Cesar Pederison, baka da iba ang tinatarget. Ano ba na-target on, manager? Ay, nito talaga si Manager Cesar, Masasar ka ng mga bagay si GM Cesar. Automatic. Uy, Laog tulos. Sexy na. Pero bilib ako kang kuya niya, itong maguni-guni man sa iyang kuya imahinasyon na yan. Pwede ka man, tindugon. GM Cesar. Ay, good morning po. Morning, manager. Maray na agad yan sa Pasakaw. Yan. Makakasabay po sa tuyang Baratang wow. Sarong lola sa Indonesia na nagkaparal daw ng pinagpaparhanap kasi mga partidaryos nako ang nasa loob palang kantulak. Kan sarong 22 pieng sawa. 22 pieng laba. Ining sawa.
Huring nahiling na buhay ang 54 anyos na si Jara kan sa iyang agum kan Oktubre 21. Pasiring ini sa pinagatrabahohan niyang rubber plantation naranisan na sa indang harong sa Jambi, Sumatra. Kanina makapuli kan banging ito, nagagadaling tabang sa otoridad ang pamilya ni Jara. Kan banggi na pinaghahanap si Jara ang salimenteng nahiling na kan search party sa kabukidan iyon sapatos, jacket asin man ang sayang headscarf. Pagabot nin pagkaaga kan Oktubre 23 may nako ang search party na sarong reticulated python na may labang 22 pie. Gatok-gatok ang hawak kini na garo may dakulang hayop na kinakan. Dakulang pagduda kang search party na inina na inang salarin sa pagkawara ni Jara. Kaya pinaggadaan ini asin pinagbukasan ang tulak ini. Siyak sinda sa nahiling sa tulakan sawa. Ang hawak kan lola. Bilog pa ang hawak ini. Inuli sa nangyari sa lola, nagdaraning kaditan, takot sa mga residentes kan Jambi o Rugpatan na papabareta na may nahiling pangmas dakulang sawa na may labang 27 pie na nagpaparapasyar sa sendang lugar. Grabe, radyo man yun, saka dahil bubuhayon, kung hinamil, Iyo, ano pala niyan, talagang hinahalon, bilog. Ayun. Saka garo binabararian na, pinupuruputan, antes niya hinahamil, grabe, Okay. Bueno, mga kasama, baretang wow pa. Pinag-apod na social media fatigue, posibleng magresultado sa computer psychosis o ang pagkakaigwa ng mandatang epekto sa pag-iisip kan sarong tao. Mga kasama, ipinaliwanag kan sarong public health expert ang mga posibleng epekto kan paggugol ning halabang oras sa mga gadgets. Basado po sa sarong medical expert na si Dr. Antonio Ludovice, ang social media fatigue ay ang posibleng makaapektar sa physical, mental asin social health kan sarong individual. Kundi makukontrol ang paggamit kan gadget, posibleng mag-develop sa computer psychosis na nagreresulta sa mental disturbance kan sarong aki. Pinaliwanag kan opisyal na kung ang nalululong sa social media asin iba pang mga online games, posibleng ma-adapt ning sarong aki ang pagiging bayulente. Kadakol na ng mga nag-aarog sa mga nahihiling nga ginigibo kan mga characters sa mga online games. Sabi pa ni Dr. Ludovice na dahil sa social media fatigue, posibleng maging malnourished dahil dapat nakakakakan sa tamang oras asin kulang ang sustansyang nakukuha sa lawas kan sarong aki. Dahil kaya ni sinabi kan opisyal na dapat kontrolon ang oras kan paggamit kan gadgets lalo na sa mga kaakian, kunday maresultado ini sa pagkakaapiktar kan pag-iisip kan sarong aki. Right or shine mga kasama, dapat po nasa kondisyon na sinda mga car aircon. Yan yan Ryan Rocks Car Aircon. Expert po sinda sa car aircon repair, maintenance, installation na may mga supply sinda kamakina kayo po na piyesa. Mga po yung mga kasama Ryan Rocks Car Aircon sa Naga City, Maharlika Highway, Concepcion Grande, Naga City. May sanga po sila naman sa Legazpi City, sila naman sa probinsya ng Camarines Norte. Mga kasama, siguro doon po na kulasin swabe ang biyahe nindo. Pasya na kamo sa Ryan Rocks. Mga kasama, kulang po kita sa oras, Aratya na kita mga commercial radyo man, Ray. Diretso po kita sa Barata Salado International. Dahil pinagnigaran kanalang kaon na opisyal kan Vatican na nadidipisiran sindang tukaron an urulay an issue sa sexual abuse kan ibang mga padi asin opisyal kan simbahan. Sigon ki Andrew Small, Secretary kan Pontifical Commission for the Protection of Minors, na naging talamak ang sexual abuse sa Southern Hemisphere. Nagmungkara subot ang pang-aabuso kan 1980 sa Australia, Chile, France, asin man US. Enot ng siniguro ni Pope Francis na dahin niya kukusintihon ang mga padi asin opisyal kan simbahan na na-involto sa sexual abuse. Magkakasama ultimong baratan niya tungo niyan sa lado ng Karawat. And
Sensation sa kawat na tennis na Pilipina na teenager na si Alex Iyala nakalaog na sa quarterfinals kan tennis tournament duman sa Nasyon kan Fransya. Nakalaog na sa quarterfinals sa kan Q80 Poitiers Tennis Tournament duman sa France ining Pinay tennis star na si Alex Iyala. Yan matapos na daugon kay na number 8 seed WTA. World number 107 na si Vitalia Yatchenko kan Russia. Dahil pinatawad ni Iyala ang Russian player asin kan ini sausawan niya. Sa pagpun pa sa nakan second round, nagrangkada na tulos ang 2021 W15 Manacor asin 2022 W25 Chiang Rai winner kunhain na ako akay niyan 2-0 na kalamangan laban sa iyang katunggali na Russian. Si report pala ni Kagawa Disong Barcena sa bagong pagkaga 4 a.m. sarado ng mga tindahan dyan sa Naga City People's Mall. Namaskog asin pinakusog ang tambalang June Orillosa asin El Meraman sa Bicol Express. Mga mansanas na naman na nasa kahon. Pakasama niya po ang daw ni na Sabado at sa 29 na po ng Oktubre taon 2022 tapos na ang Bicol Express. Pakalo. Sa pangarang kapag-pag-iribang Radyoman Sarado Technical Radyoman Ray Gomez mga kasama sa ito po mga makinista Mga sa Bicol Express sa ito mga Radyoman sa Baratas ng Serbisyo Publiko June Orillosa. Hindi man po si Radyoman El Marabad, Tatak RMN, Radyo mo Nationwide. mayo na kayang ibang pwedeng kaugmahan. Dawa sa nalit na bagay pinag-aadimuhan. Sarong bagay ang dai narurumduman. Ang magpasalamat sa umuwi na naundag bunyan. Asin sabay-sabay na magtutok sa programang Mahatudin Karaman ni Kapos Huwagkan sa Tuyang Kabuhayan. Magdangog asin mag-asenso gamit ang manibaybang produkto, serbisyo asin programang pautang hatod kan Land Bank of the Philippines. Digdilang yan sa Balitang Land Bank kada aldaw ning Martes, alas 5:30 ning pagkaaga sa RMN Stations nationwide. Madadalan man ini sa Facebook asin YouTube Live ng RMN Stations asin Signal TV Channel 309. Para sa iba pang updates, i-like, follow asin share ang official Land Bank Facebook, Instagram as in YouTube accounts na @LandBankOfficial at LBP_official sa Twitter, Land Bank sa Viber o kaya man magpasiring sa official Land Bank website na www.landbank.com. Hatod sa Indo kan Land Bank, serving the nation. ACS Kwarta Extravaganza. ACS Kwarta Extravaganza. Narito na ang inyong pagkakataong manalo ng limpak-limpak na mapremyo sa ACS Kwarta Extravaganza. Over 3 million in prize. May chance ang magwagi ng cash at gift packs mula sa ACS Manufacturing Corporation at sa RMN AM at IFM stations. Para sumali, isulat lamang sa isang malinis na papel ang inyong pangalan, address, contact number at pirmahan kasama ang 2 empty sachets of Smart Liquid 50ml or 1 empty pouch of Smart Liquid 200ml or 250ml or 1 label wrapper of Smart Paste 200 gram or 400 grams. Ilakip ito sa isang white envelope. Isulat sa labas ang promo title, ACS Quanta Extravaganza. Ang pangalan ng produktong ginamit, ang promo week at RMN o IFM station na inyong sasalihan. Kaya patuloy na tangkilikin ang Smart Dishwashing Liquid and Paste para mas malaki ang tsansang manalo. Deadline for submission of weekly entries is every Friday, 5 p.m. of the promo week. ACS Quarta Extravaganza Nationwide Promo. Hatid ng RMN at IFM stations nationwide. Kwarta Extravaganza. See posters and print ads for details. For more information, visit facebook.com/ACS Quarta Extravaganza and rmm.ph. Promo period is from July 31 to November 4, 2022. Per DOH FDA CCH UH SRR permit number 0524 series of 2022.
Sa latest official survey result kan KBP Kantar, ang DWNX 1296 AM, iyuliwat ang number 1 sa gabos na AM radio station sa Naga, asin Camarines Sur. Siringman ang DWNX 91.1 sa FM band. Number 1 sa news category sa gabos na FM radio stations sa Naga, asin Camarines Sur. Inininhuli kan sa indong mayong sawang pagdamog asin suporta. Hali sa mga radyoman kan 91.1 DWNX FM, asin 1296 DWNX AM. Diyos mabalos po. Ang oras mo niyan mga kasama sa DWNX FM 91.1 asin man sa AM band 1296. Iguana po kitang 5 45. Ini ang bagong programa sa RMN. Naputok sa baleta, makusog, may puwersa. 45. Alas 6:45 sagot alas 7:30 nin aga. 45 minutos ning may init na pagbabareta kay bangan ang multi-awarded broadcasters Ed Ventura at Grace Innocentes. 45. Knockout sa bareta, knockout sa impormasyon, knockout sa NX Chika. 45 sa RMN Naga. Marhay na aga mga kasama, kami po ang sa indong mga parabareta. Ako po si Radyoman Grace Innocentes. Ako man po si Radyoman Adventura, inian 45. Headlines. Yun. Sa headlines kan mga barata sa 45 ngunyan pong Sabado, petsa 29 kan Oktubre taon 2022. Paeng naglandfall enot duman sa Virac, Catanduanes, sa Sinman nagsunod sa Banwaan kan Karamuan, Casubago. Task Force Paeng kan Kasurekodos nakanda na sa pagresponde sa mga konsumidor na posibleng nadanyaran man kan bagyo. Ribo-ribo mga individual ipigibakwar kan mga LGU sa Kabikolan inhuli man ki Paeng. Pagbungkar sa mga waterborne diseases ipighaaditan kan Departamento kan Salud pagkatapos kan makukusog na uran pati naman kan bagyong si Paeng. Duang backriders din motorsiklo nagkagaradan sa disgrasya sa Pili, Camarines Sur. Siyudad kan Naga mapasulod ng traffic rerouting sa Aldao kan Undas. Sa luwas kan Pilipinas, heavy kan International Atomic Energy Agency nagahandal manunugod man sa posibleng nuclear test kan North Korea. Sa lado nin Karawat, 33 puntos kinamada ni Stephen Curry, Warriors gana sa Miami Heat sa NBA. Sa detalyes ngunyan kan mga barata, inuto niya to ang barata manunugod man sa kamugtakan kan panahon. Naglandfall kasbagong pasado alaw na rin pagkaagang amay sa Virac, Catanduanes ang bagyong si Paeng. Nagtama siya duman sa Catanduanes bilang sarong severe tropical storm. Pagkatapos na magtama mga bandang alaw na 10 ninagang amay kasubago sa Virac, 30 minutos ang nakaagi, nagpusak man din sa Banwaan kan Karamuan mga bandang alaw na 40 ninaagang amay. Mga bandang alas 5 din pagkahapon yaon man din sa may ngaan kan Banwaan na si Ruma, Camarines Sur. Ipigbandaraman kan Pag-asa ang wind signal number 3 sa mga probinsyas kan Camarines Sur, lalong-laro na sa mga Banwaan kan Ragay, Lupi, Sipokot, Libmanan, Kabusaw, Magaraw, Kalabanga, Tinambak, Siruma, Goa, Tigaon, San Jose, Lagunoy, Garcia Turena, Presentasyon, Karamuan, Sangayo, Campo, Pili, Bumbon, Siyudad kang Naga, Del Gallego, Kanaaman, Kamaligan, Milaor, Gain sa Pamplona, asin man sa may o sa bilog na probinsya kan Camarines Norte, Siriman duman sa Catanduanes, dangan sa northern asin man eastern portion kan Quezon.
na kinababalayahan kan mga lugar kan Tagkawayan, Ginyangan or Ginayangan, Kalawag, Lopez, Gumaca, Plaridel at Timonan, Mauban, Perez, Alabat, Rial, Infanta, General Nakar, Sampaloc, Patinmanan, Pulilio Islands. Mientras tanto, sinabi kan Pag-asa Kasubago sa indang pinakahuring weather update, nasa ropang bagyo ang pigbabantayan na nasa luwas pa kan Philippine Area of Responsibility asin posibleng agihan man kani ang mga inagihan ni Paeng lampas pang 1,000 kilometros ang distansya kani asin pinaglalauman na malaog sa Philippine Area of Responsibility sa maabot na Lunes. Sa ngunyan na nasa luwas pa inikan na par sa running tropical depression sabi kan Pag-asa. Son Estareha. Meron tayong update regarding po sa ating minomonitor na si Bagyong Paeng na sa ngayon po ay severe tropical storm na. Huling namataan itong si Severe Tropical Storm Paeng with international name Nalgae sa vicinity ng bayan ng Siruma sa Camarines Sur. Taglay na nito ang hangin na 95 kilometers per hour malapit dun sa sentro at may pagbugso na hanggang 160 kilometers per hour. Ito naman ay kumikilos west-northwest or kanluran, hilagang kanluran at may kabilisan po ito 30 kilometers per hour. Base sa ating latest satellite animation, kung mapapansin po nyo, halos buong bansa nakakaranas na ng mga pag-ulan, direktang epekto nitong si Bagyong Paeng dahil sa malawak nitong circulation. That's around over 1,100 kilometers simula dito sa may Batanes all the way dito sa may Southern Mindanao. Magkakaroon po ng mga pag-ulan ngayong araw, pero yung concentration natin is more dito sa may Central, Southern Luzon, and Visayas. On the other hand, binomonitor din po natin ang isa pang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ito po ay tropical depression na nasa almost 1,500 kilometers silangan ng Mindanao. Posibleng pumasok itong tropical depression pagsapit po ng Lunes at kung sakasakali po ay magkakaroon na ito ng pangalan, Queenie naman sa ngayon or yung magiging 17 bagyo. Maring inuulit natin, maring October 31 or pang-5 pa for the month of October papasok ng ating PAR. Sa ngayon, mahina pa po ito at base po doon sa kinikilos nito, west-northwest din, maring sundan yung direksyon nitong si Bagyong Paeng. So maring magkaroon din ng landfall pero hindi rin natin inaalis yung possibility na mahumina ito bago ito tumama sa ating kalupaan base sa pinapakita ng ating mga models so far. Ito naman po yung landfall nitong si Bagyong Paeng. Yung unang landfall niya ay naganap kaninang 1:10 in the morning dito po sa bayan ng Virac sa Catanduanes. Tinawid itong southern portion of Catanduanes and 30 minutes later ay nagkaroon ng pangalawang landfall sa Caramoan, Camarines Sur, 1:40 in the morning. Then around 2 hours later, tinawid nito ang northeastern portion of Camarines Sur at inaasahan sa mga susunod na oras ay posibleng tawirin itong hilagang parte po ng Camarines Norte, maring tawirin itong silangang parte o silangang baybayin po ng Quezon Province at pagsapit ng hapon hanggang sa gabi ay tatawin na itong hilagang bahagi ng Calabarzon as well as northern portions of Metro Manila and southern portions of Central Luzon. Ito naman po yung pinakahuling track ng Pag-asa regarding dito kay Severe Tropical Storm Paeng. Kung mapapansin po nila, malaking parte o yung radius nito na around 590 kilometers ay nakaka-apekto na almost the entire Luzon, Visayas, dito po sa may northeastern portion of Mindanao. And take note, itong red circle na ito ay may pinakamalalakas po na hangin. So nararanasan na yung ganitong kalakas na hangin ng severe tropical storm intensity over here in Catanduanes, Albay, and Camarines provinces in the next few hours. Ganun na rin po dito sa may Quezon, natitirang bahagi ng Calabarzon, at Metro Manila. Maaari pong severe tropical storm sa susunod na 24 oras itong si Bagyong Paeng. Pero nandun yung chance na kapag dumaan ito malapit sa may Sierra Madre Mountains, ay humina ito ng bahagya into a tropical storm. So maaaring pagsapit po ng madaling araw
nandito na sa may parting West Philippine Sea, bahagyang umina as a tropical storm, pero nagpapaulan pa rin for most of Luzon and Visayas. At dahil inuulit natin, malawak na bagyo itong si Bagyong Paeng, apektado pa rin overnight hanggang mamayang gabi po yung ating mga kababayan sa Luzon and Visayas. Sa ngayon po, nakataas ng Tropical Cyclone Wind Signal number 3 dito po sa 3 lugar. Kabilang na ang buong Camarines Norte, hilagang bahagi ng Camarines Sur, at extreme northern or eastern portion rather po yan ng Quezon, kabilang na ang Pulillo Islands. Signal number 2 naman dito sa parting Albay, Sorsogon, northern and western portions of Masbate, kabilang ang Ticao and Burias Islands. Catanduanes, binaba na natin into signal number 2. Rest of Camarines Sur, Marinduque, Romblon, natitirang bahagi ng Quezon, gayon din ang natitirang bahagi ng Calabarzon, itong Laguna, Batangas, Cavite and Rizal, signal number 2 po, at sa Metro Manila, signal number 2 pa rin. Apart from that, sa Central Luzon, meron po tayong signal number 2 sa Bulacan, Southern Aurora, dito po sa buong central and southern portions po of Nueva Ecija rather, sa buong Tarlac, Pampanga, Bataan, buong Zambales na signal number 2, at sa southern portion of Pangasinan. Meron din po tayong signal number 2 sa northern and central portions of Oriental Mindoro, northern and central portions of Occidental Mindoro, kabilang ang Lubang Islands, at magandita rin sa western portion of northern Samar. Signal number 1 naman dito sa may northern Luzon, kabilang ng Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Kalinga, Ifugao, Mountain Province, Benguet, signal number 1 tayo. Gayon din sa buong Ilocos Sur, La Union, natitirang bahagi ng Pangasinan and Aurora, natitirang bahagi ng Nueva Ecija, natitirang bahagi ng Oriental at Occidental Mindoro, hilagang bahagi ng Palawan, kabilang ang kalamian ng Cuyo Islands, meron na tayong signal number 1, at sa natitirang parte ng Masbate. Sa malaking bahagi po ng Visayas, signal number 1 po tayo. Rest of Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Piliran, Leyte, Southern Leyte, Cebu, Bohol, Negros Occidental, Negros Oriental, signal number 1, Guimaras, Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, Siquijor, gayon din dito sa may Northeastern Mindanao, Dinagat Islands, buong Surigao del Norte, kabilang ang Siargao, at sa Camiguin. Asahan po dun sa mga merong signal number 1 ang malalakas na hangin ngayong araw. Sa mga pag-ulan ngayong umaga po, asahan ang pinakamalalakas na ulan sa buong Bicol Region, gayon din sa mga probinsya ng Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, Guimaras, buong Quezon Province, Marinduque, Romblon, Mindoro Provinces, at hilagang bahagi ng Palawan, kabilang ng Calamian and Cuyo Islands. Meron din tayong moderate to heavy rains dito po sa Metro Manila, Aurora, Bulacan, Negros Occidental, Northern Samar, eastern portion ng mainland Cagayan, at natitira pang bahagi ng Calabarzon and Palawan. Meron naman tayong minsang malalakas na ulan sa Cordillera Region, Zamboanga Peninsula, at natitirang bahagi pa ng Cagayan Valley, ng Central Luzon, and the rest of Visayas. Pagsapit naman po ng tanghali hanggang sa gabi, kung saan nandito na sa may parting Calabarzon and Metro Manila itong si Bagyong Paeng, meron tayong heavy to intense with at times torrential rains or mas malakas pa na ulan dito sa Metro Manila, gayon din sa buong Calabarzon, Marinduque, Romblon, Mindoro Provinces at Northern Palawan, kabilang ang Calamian and Cuyo Islands. Meron naman tayong moderate to heavy with at times intense rains, mainland Cagayan Valley, Cordillera Region, Western Visayas, Aurora, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Bataan, and Camarines Provinces. At pagsapit po ng tanghali hanggang sa gabi, meron tayong light to moderate rains sa Ilocos Region, natitira mabahagi ng Visayas, ng Central Luzon, and Bicol Region. So take note po, malaking bahagi ng ating bansa, lalo na sa Luzon and Visayas, epekto po ni Bagyong Paeng yung mga magiging pag-ulan sa inyong lugar. Mataas ang tsansa na magtataas tayo ng heavy rainfall warnings, mapa-yellow, orange or red man yan, at mataas ang tsansa ng mga pagbaha sa mga low-lying areas. Posibleng umapaw ang mga ilog kung patuloy ang malalakas na mga pag-ulan, at sa mga mountainous areas, mataas po ang tsansa ng landslides.
Iyan mga kasama ang update ni Benson Estrella kan pag-asa manunugod man sa bagyong si Paeng. As na antisiparan po ang padagos na pagkakaigwarin mga magugusog na pagbagunas kanuran unya na aldaw sa Kabikolan dawagan ilis na ang bagyong si Paeng sa Satuya. Sa iba pa nga detalyes kan mga bareta mga kasama antes pa man na magtaonin na peligro an bagyong si Paeng an manimento kan Kasrekudos nagigwa kan Task Force Typhoon Paeng tangarig magresponde sa mga konsumidor na posibleng maapektaran kana sabing kalamidad. Antes pa kaini ang kooperatiba sa pagikan mga personnel akumpeso kan department heads, mga area supervisors, technical personnel, kabali ng technical auditors, mga warehouse personnel, purchasing officer, safety officer as in public information officer nagateripon sa paagikan gini ipinaapod na emergency meeting ni General Manager Emelita Candia tangarig diskuteron ang magkakanigo mga contingency measures sa mga plano aktibidad katakod kan pagsiguro na mamiminimisar ang anuman na epekto kan nasabitan na bagyo. Kung in kaso mananggad nagigwanin problema, preparado ang task force na magresponde basado pa man sa asigurasyon kan manihemento kan kooperatiba sa liderato ni Candia. Ang task force Typhoon Paeng mga kasama na kumpeso kan engineering department and area offices na nagbilog tagarig magsimbag kan mga reklamo ingka sumay mga nadanyaran bago, durante o pagkatapos ka na sambitan na kalamidad. Mapasunod man kan magkanigong emergency response plan asin man tulos-tulos na mapabelta kan supply kan kuryente sa mga lugar na posibleng nadanyaran kana sabing kalamidad. Mientras tanto may nagkapirang lugar sa laugan coverage area kan Kasreco 2 anday man naputulan supply kan kuryente alagad dakul-dakul ang reklamo kan subuot pagkawara kan supply kan kuryente magpunpa kasubanggi hastang sa mga panahon na ini. Kasumpay pag-araray kan na bagyong si Paeng. Lampas sa 33,000 na personas o katao ang pinag-evacuar kasod mga Biyernes sa manibebang lugar kan Kabikolan. In antisipasyon sa landfall sa bagyong si Paeng, asin man pag-antisipar sa mga pagbabaha. An para pahayag kan Office of Civil Defense OCD sa Bicol Region na si Grimil Alexis Nas nagsabi na 594 pamilya o nasa 2,244 personas ang pinag-evacuar gikan sa libang banwaan kan Camarines Norte. Bantang sa probinsya ni na Camarines Sur, kulang-kulang 2,000 man na mga personas ang pinag-evacuar. Ang Environment Disaster Management and Emergency Response Office or EDMIRO kan Camarines Sur nag-implementar kan forced evacuation takad sadang masyerto ang seguridad kan mga residentes. Sinabi kan EDMIRO kan Kapitolyo kan Camarines Sur na 31 banwaan kan probinsya ang binaha tinhuliman kan mayong hutaw ta pagabagunas kan Uran sa probinsya Kadalbay 6,052 na pamilyas o 24,123 sa personas ang pinagadakit man sa manlain-lain ng mga evacuation centers. Nagapasunod ni na preemptive asin man forced evacuation ang naalbay. Si Gobernador Noel Rosal Canalbay nagsabi na pinag-andaman ang mga relief goods takaning ibariwas sa mga evacuees. Sa Catanduanes, unahin ano na nag-landfall ang bagyong Paeng kasubagong alauna 10 ni nagang amay. Nagabot man sa 1,356 na pamilyas o 4,732 na personas gikan sa 11 banwaan ang pinaga-evacuar. Sang gatos na mga evacuation centers ang preparar kan probinsya kan Catanduanes. Sa Sorsogon, 290 pamilya o 1,024 individual ang pinagadaraman sa mga evacuation centers. Si Salvador Mendoza, Information Officer kan Gobyerno Provincial kan Sorsogon nagsabi na ang mga barangay kan biriran asin man binanwahan
sa Banuan kan Huban talagang pigbaraha. Asin nagkaigwamanin mga pagrasay kan daga sa barangay kan Aguada Norte duman sa Banuan kan Magallanes. Ang Philippine Coast Guard digdi sa Bicol nagsabi na kulang-kulang 3,000 na mga individual na mga pasaheros, 643 na mga rolling cargos, asin man 45 mga fishing vessels na stranded sa manlain-lain na puerto digdi sa Kabicolan. Mga kasama, pinaghahalat pangunyan kan opisina provincial kan Camarines Sur ang pinakahuring nga datos kan mga nadanyaran kan bagyo urog na ang mga nag-evacuar na parte kan ipinasulod na forced evacuation kan mga gobyerno lokal sa mga banuan na nagsaponin na kadifisilan pagkatapos ang mga lugar makikonsiderar bilang mga flood prone and landslide prone areas sa probinsya ng Camarines Sur. Alagad sa pinagpaluwas na datos kan opisina kan Edmiro sa paagiman kan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kan gobyerno provincial kan Camarines Sur Fetsado Oktubre 28 mga kasama kasudma sa Camarines Sur igwanin total na nasa 7,716 na mga pamilya ang apektado asin nag-evacuar. Kabaing inika na sa 41,675 na kumpesuman ka na sa 32 sa 35 banuaan kabali na ang syudad kan Iriga. Pagabot man sa mga flooded areas mga kasama, nanutaran ang pagagigwa ka na sa 117 mga barangay na apektado kunain haros gabos igwanin na danyaran sa banuaan kan Lupi, Ragay, Kabusaw, Sipokot sa 1st District, mantang 2nd District, ang Libanan, Minalabak, Milaor, San Fernando, Pamplona, Gain sa Pasakaw. Ang 3rd District, Bumbon, Kamaligan, asin Banuaan kan Magaraw, Siringman, ang Banuaan kan Presentasyon San Jose, pati naman ang Lupi, Camarines Sur na nag-igwanin landslides, partikular na sa barangay kan Santa Maria, Pagsanggaan at Jangaw, asin man sa Kulakling sa Banuaan kan Lupi, Camarines Sur. Pag-abot man sa mga kamugtakan kan tulay asin mga spillways mga kasama, nanutaran sa Banuaan kan Lupi urog na San Pedro to Poblacion, nag-igwanin udaini pasabol sa good sa pinagareport kani kasudma. An Pulantuna to Alanao, an spillway dai pasabol, an Poblacion to Barreras Junior, an spillway dai man pasabol, kabali na an Napulidan, an tulay dai pasabol, Kulakling to Bulawan Junior, an spillway not passable, San Rafael Source to San Pedro, an spillway not passable asinan Kulakling, sa wrong lane lang an passable sa kalabaan kan Rolando Andaya Highway. Pagabot man sa Banuaan kan Del Gallego, an Mansalaya Kita Langan, an spillway not passable, mantang sa Banuaan kan Pasakaw, ayuan barangay kan Makad, an spillway di man passable asin man an sa Banuaan kan Pili, an Santo Niño Curi asin man sa Carchaturena, an Bahi, Tirogo to Ilawod kan Karamuan, asin an Banuaan kan Tigaon, Kasuna to Tagas, an spillway di man passable. Pag-abot man sa mga lugar na naapektaran sa mga barangay, kabali padigdian Lagunoy to Presentasyon Road mga kasama, sarong lane lang ang passable, Presentasyon Maligaya Road sa Banuaan kan Presentasyon, 1 lane passable, asin igwa pa ni mga spillway na day passable, kabali digdian Santa Elena Baras sa Banuaan kan Nabwa, Iyagan Pugay Sagrada sa Banuaan kan Baaw, kabali na ang Waras Spillway, asin man sa Banuaan kan Balatan an Montenegro, asin ang syudad kan Iriga sa San Jose, Santa Maria, Santa Teresita Spillway, kabali na ang Sagrada sa Banuaan kan Bula, Camarines Sur. Sa dato sa piga paluwas kan Camarines Sur, sa Kapasakaw Port, igwanin na sa 23 na individual ang mga stranded na yaon ngunyan sa anom na shelter na napig kulukar kan gobyerno probinsyal, asin ang Tamban Port, igwaman ni nasa tulo, igwanin total na 26 na mga stranded na mga individuals. Mientras tanto sa Gudngunyan, an interong probinsya ng Camarines Sur, an padagos man nagmo-monitor asin pinagahagad an kanya-kanya mga report sa mga local government units, tangarig ma-informaran an PDRRMC kan posible pang naging epekto kung igwa pang karagdagan na danyos asin perwisyong dara an bagyong Sipaeng. Radyoman Report. Araman niya to ang dagdag na barata sa lado lokal, ilaugtan report ni Radyoman Manibasa. Mabalo sa Radyoman Ed, Radyoman Grace, o yan
resulta kan na monitoring kan na PNP Camarines Sur katakod kan na bagyong si Paeng. Ang PNP Camarines Sur ang nagrehistro kan total number of evacuation center occupied 37. Total number of evacuees by family 7,716. Total number of evacuees individually sa bilog na probinsya ng Camarines Sur 41,675. Number of WCPD officer deployed 15 personnel. Total number stranded ships dahil pa nakuha kan na PNP. Total number of vehicle stranded tulo ang nairehistro. Total number of person stranded 26 persons. Total number of infra destroyed damages damage dahil pa na rehistro. Total number of flooded areas 117 areas. Total number of areas without electricity 0 pa ang rehistro digdikan PNP. And total number of road condition not passable 20 lugar as in spillway not passable. Total number of bridge not passable saro lang ang narehistro dahil piga pangaranan. Landslide 4 ang nagkaigwang landslide sa bilog na probinsya. Presentasyon 2 saro digdi San Jose as in saro sa Banwaanin Lupi. Kasama padagos pa na naka-deploy ngunyan na mga personal ka na PNP Camarines Sur. Ini pong search and rescue personnel na naka-dispatcha maabot sa 304. Total number of SRR standby personnel 190. Total number of RSSF personnel deployed 70. And may mga suway pang personahe 32. Total number of PNP personnel deployed in evacuation center 90 personnel. PNP personnel personahe kan PNP. Total number of PNP personnel deployed bucketed area 8 personnel. Total number of PNP personnel patrolling 96 personnel. So iyan ang naka-deploy ngunyan. Pero pa kan mga equipment na naka-register digdi katakod ka na pag-monitor pa sa bilog na probinsya kan Camarines Sur. Dagdag na bareta halis sa PNP Camarines Sur ako ang tendong Radyoman Manibasa Tatak Arimen. Radyoman Report. Ed Ventura as in Grace Inocentes 45. Smart dishwashing paste, pang heavy duty hugasin. Galing. Smart. Yan ang Smart dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Galing. Smart. Yan ang Smart dishwashing. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bangong kumaga-bloom. Charm Fabric, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fabric, bangong kumaga-bloom. Charm Fabric, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa pagiging bodeguero hanggang sa pagtatabas at pagtatahi, as I look back, grabe, dami ko palang dinaanan. I'm so grateful that I was guided and driven by the Lord Jesus in my life. Ang fashion sa akin ay gift ni God. Tulad niya na isa ring designer ng aking buhay. Allow Him to design the course of your life. Ako po si Rene Salud, a fashion designer for 50 years. God is so good to me. Buhay na buhay ang Panginoon. Tanggapin natin siya sa ating mga puso. Ating ipagdiwang si Jesucristo sa araw-araw. Gumugunita kay Jesus sa araw-araw kasama ang MX3. Sama. Drink responsibly.
responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Jun Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Pasok ka na naman. Para tulungan na patibay ng patibay ang aking anak, lagi ko siyang binibigyan ng Bear Brand Swak araw-araw. May tibay resistensya at tibay katawan nutrients. Tulong para may tibay siya buong araw with 3 balanced meals and exercise. Ma, ready na ako for school. Balik eskwela na. Bigyan sila ng Bear Brand Swak araw-araw. Tibay resistensya nutrients refer to 100% vitamin C, iron, and zinc. Tibay katawan nutrients refer to 100% vitamin D, protein, calcium. It is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang inyong sandigan ng katotohanan sa paghahayag ng mga maiinit na kaganapan saan mang sulok ng sambayanan. RMN News. Nationwide, sumasa inyo Lunes hanggang Biyernes, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Kasama si Profesor Ricky Rosales at Mare Yao. Alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali. Kasama si Radyoman Buddy Oberas. At alas 5:30 hanggang alas 6 ng gabi, kasama sina Radyoman Rod Marcelino at Radyoman Jenny Pahilanga, Luzon, Visayas at Mindanao. RMN News. Nationwide. Ed Ventura as in Grace Inocentes. 45. Ang oras ngunyan mga kasama, 35 minutos na makalampas ang alas 7 din paggagantas kadiba pa niatong mga barata lokal sa mga amigo niya to sa grupong Kabalikat. May nag-aagad po nin tabang. Nagahapot lang po kung baga passable ang highway between Calawag, Asinman, Lopez, Quezon. Kaigwanin mga mabiyahe from Legazpi City na mapasiring duman sa Metro Manila by land. Aram kung may mahiwas na network ang Kabalikat, baka po ma-check kung baga possible ngunyan ang mga tinampo main road between Calawag, Asinman, Lopez, Quezon. Taan bagyo po kayang si Paeng sa ngunyan, pasiring na sa may area kan na Calabar Zone. Mauran man duman sa probinsya kan Quezon ngunyan. Padagos kita sa iba pa niatong barata sa lado lokal sa 45. Duwang mga backriders kan single motorcycle ang anas nagkagaradan. Ninuhuli man kan disgrasya kasudbang pagkaaga sa highway diyan sa barangay kan San Jose sa Banuan kan Pili, Camarines Sur. Naimbwalto ang tulugabos na mga bihikulo na kinababalahan kan duwang motorsiklo asinman kan sarong truck van na Isuzu. Ini nangyari kasud mga agangamay sa barangay kan San Jose, Pili, Camarines Sur. An itom na motorsiklong Yamaha Mio may plate number asin pinagmamaneho ni Alvin Coronel, residente kan Zona 3, Palestina, Pili, Camarines Sur. May lisensya, rehistrado man ang motorsiklo. Nagdadalagan sa nasabing tinampol lunad ang mga backriders na sinda Kisha May Santa Rosa, Ida Cayaw, 21 anyos. Asin man si John Lloyd Alejano y Bonifacio, mga residentes kan Zona 2, Barangay kan Kadlan, Pili, Camarines Sur. Nabudalan sinda kan sarong Isuzu truck van. Sininhuli kay ni nagsapo ning grabing tama sa saindang payo ang mga backriders na nasambit. Susog sa report kan Philippine National Police. Ninuhuli man kang grabing injury sa sinapo kan mga backriders dahil na ini nakasalbar pa sa kagadanan. Nawagan na sila nagkadarara pa sa Bicol Medical Center sa siyudad Ninaga. Pinagdadaraman sa Del Carmen Funeral Homes an sa indang mga hawak. An
One Isuzu closed van na may plate number NGP 6001 rehistrado sa PH Global Jet Express Incorporated. Duman sa syudad kan Taguig. Asin yan pinagmamaneho kan sarong John Vargas E. Albert 30 anyos. Dahil man na ang driver kan sa nabit na truck. Alagad siya pigapugol na kan mga autoridad dyan sa Banuan kan na Pili. Nakadamay pa ang sarong Honda nga motorsiklo sa nasabing disgrasya kasudma. Mga kasama ninulikan nanutaran na mga pagbabaha, paglangkaw kan tubig sa magkapir mga lugar na inabot kan tubig baha, darakan bagyong Sipaeng. Ang Departamento kan Salud, Center for Health Development, Bicol Health Advisory nagapaluwas nin pagirumdum. Katagod kan pagiging maagap na likayan ang mga ordinaryong posibleng mga helang na pwedeng mangyari pagkatapos kan makusog na pag-uran o bagaman bagyo. Papalikay kan Departamento kan Salud na malikayan ang mga wild diseases, kabalididi and waterborne diseases, influenza, leptospirosis, pati naman dengue. Ang sirin mga helang kasi-kasing nakukua, orog na kung igwanin mga stagnant na mga tubig sa palibot kan mga harong o bagaman mga pigdudumunan kan mga taho. Kung ka inipiga papalikay ang publiko na kinakaipo magapasiguro pagsulot nin bota tangarig malikayan na mag-igwanin infeksyon na sinman helang siring kan nasambitan ng mga patanid na ini kan Departamento kan Salud. Mientras tanto, kuning kaso igwanin magbungkaras o day malikayan na mga helang na pwedeng makwa ang sisayman na darakan mga pagbabaha sa saindang kanya-kanya mga lugar, kinakaipong tulos na magpakonsulta sa doktor, sabi pa kan Departamento kan Salud. Panagos kita sa iba pa atong barata. Ilabyog niya ito ang barata duman sa probinsya kan Masbate. Duwang mga miyembros kan NPA ang nagkagaradaan kan magipagbakbakan sa mga trobas kan gobyerno kasudma. Nangyari ni duman sa Banwaan kan Kawayan, Masbate. Si Major John Paul Villesa, Public Affairs Chief kan Philippine Army 19th Infantry Division, nagsabi na nagkagarada ng mga rebeldes dahil pa nagkakabiristo. Alagad ang saro sa Sainda, sinasabing leader kan milisyang bayan, mantangan saro. Miyembro man kan na platoon sa kilusang larangang Guerrilla 2, kang komite nga probinsya 4, kan Bicol Regional Party Committee. Sinabi ni Villesa na ang gobyerno, ang mga tropas kan gobyerno, nagkaigwanin na pakikipagbakbakan sa mga ini sa barangay kan Itumbato, Kawayan, alas 6 din pagkaaga mantag nasa pagpapatrolya ang mga tropas kan gobyerno. Na-recover sa lugar kan pinangyarihan ni Naralaban, iyon M653 rifle, caliber 38 revolver, duwang backpacks, laptop, asin nagkakapara pa mga propaganda materials. Pagkatapos ni Paeng, mga kasama dahil man dapat paglingawan na sa maabot na aldaw maobserbar kan undas. Ninuli ka ni may pagirumduman gobyerno lokal kan siyudad Canaga kasabay kan sa Oplan Campo Santo 2022. Uyan mga dapat gibuhon, igwanin mangyaring road rerouting asin man fast lanes para sa maabot na undas ngayon na Nobyembre 1, alas 12 nin pagodo, abot alas 3 nin pagkaaga sa Nobyembre 2 taon na presente. Ang mga aargihan sa palibot kan Santo Niño Memorial Park, Eternal Gardens, Peña Francia Public Cemetery, La Loma Public Cemetery, Concepcion Pequeña Public Cemetery, pati na ang Heavenly Peace Cemetery, magakigwanin marhay na traffic rerouting para mabawasan ang congestion sa pagdagsa sa mga kampusanto sa laog kan syudad. Yaunan mga emergency fast lanes na gagamiton para maging emergency response team o pati kan emergency response team para sa mas kaskas na access ang mga ini sa panahon kan emerhensya. Ang mga traffic rerouting mga kasama, ang gabos mga buses asin mga trucks, sila maaginin Almeda Highway magpunal 12 nin udto sa Nobyembre 1 abot alas 5 nin maagahon sa Nobyembre 2. Ang mga tinampo pasiringon sa Santo Niño Memorial Park, La Loma Public Cemetery. Ang mga bihikulo kay ni pasiring sa Balatas Road maagi nin Peña Francia, San Felipe Road. Alagad igwanin emergency fast lanes, Santo Niño Memorial Park and Eternal Gardens, ambulances na gagamiton sa Balatas Road, Magsaysay and J. Miranda Avenue. Tangarig masiguro man na igwanin marhay na agihan pasiring sa Bicol Medical Center.
Ang Peña Francia Public Cemetery as in Laloma Public Cemetery. Igwanin naka-standby na ambulansya na magagamit sinini maagi sa may porsyon kan Peña Francia Avenue, Pacul Road para igwanin sigurado maagihan pasiring sa Naga City Hospital. Ang Concepcion Picaña Public Cemetery and Heavenly Peace Cemetery, ang ambulansya magamit kan Maharlika Highway, Rotonda, Asinman, Panganiban Drive, tangari masguro na durodratsoan pagalaog sa Bicol Medical Center. Kung igwanin mga emerhensya o maot na report, pwedeng apudan o i-text ang mga numero na pigpapalakop mo niyan kan PSO Comsen hotlines. Ed Ventura as in Grace Inocentes. 45. Buot po nindong maging radyo man, an RMN DWNX 1296 AM as in DWNX 91.1 FM. Nagahanap ninduwang IT and Digital Content Specialist. Qualifications, may kakayahan magsurat ng bareta, script asin magmantenir kan social media and digital content kan NX. Uya pa, sarong aggressive and result-driven na field reporter, anchor DJ asin news writer. All rolled into one. I-email sa naan sendong resume kay Station Manager Al Ubanya sa dwnxnaga@gmail.com. Maging parte kang pinakadahulang radio network sa Pilipinas, RMN, asin kan multi-awarded respetadong #1 na radio station sa Naga asin Camarines Sur, RMN DWNX 1296 AM asin DWNX 91.1 FM. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power widener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Anti-Bac Detergent, linis ang labada, knock out ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Anti-Bac. Linis ang labada, knock out ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac ay may germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with Anti-Bac. Linis ang labada, knock out ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kasama Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Jun Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Heidelin Diaz po. Nay, sa sports, maraming matututunan na dala ng anak mo habang buhay. Mapapagod siya sa training. Lalakas ang disiplina niya sa sarili. Hindi siya laging mananalo. Matututo siyang magpursige at pagbutihin pa. Tulong para may energy siyang magpursige, mag-Milo. With proper diet and exercise. May milk, malt barley at energy-releasing nutrients. Milo, may tagumpay ang pursigido. Everyday na pagpupursige, dala yan hanggang paglaki. Mag-Milo with proper diet and exercise. Aarangkada na ang programang hatid ay kalaman sa makabagong paraan, teknolohiya at makinaryang pansaka. Sige na, tara na, tayo'y magtanim ng tagumpay. Halina't makinig sa ating talakayan dito lamang sa Radyo Eskwela, Angat Ani sa Tamang Makinarya.
Inaanyayahan po namin ang lahat ng 2021 Farmers Cooperative Association o FCAs. Maging kaeskwela, bukas na po ang enrollment para sa inyo. Pumunta lamang po kayo sa ating Facebook page na Radyo Eskwela PH. I-click po ninyo yung Google Form link na makikita sa kaliwa ng ating FB page upang kayo ay makapag-enroll. I-click po ang Luzon kung ikaw ay taga Luzon. Sa atin pong Google Form ay kailangang ilagay ang mga hinihinging impormasyon. Ilagay ang inyong email address, buong pangalan, edad, markahan kung ano ang kasarian, ilagay ang inyong cellphone number, piliin po ninyo kung anong rehiyon kayo kabilang. Sa susunod na page, piliin naman ninyo kung saan ang inyong lalawigan. Hanapin po ninyo ang inyong munisipyo o bayan. Hanapin rin kung anong FCA ka kabilang, makikita at maaari na po ninyong sagutan ang ating pre-test. Matapos ang pagsagot, ayan, naka-enroll na po kayo sa Radyo Eskwela. Madali lamang, hindi ba? Sama-sama tayong makinig, manood at matuto ng mga aralin ng Season 3 Radyo Eskwela Angat Ani sa Tamang Makinarya tuwing Miyerkules at Sabado simula ngayong Oktubre alas 5:30 ng umaga. Para po sa karagdagang impormasyon, maaari kaming i-text o kaya po itawagan sa 0917-163-7629 o kaya ay mag-message po kayo sa aming Facebook page na Radyo Eskwela PH. Tandaan, basta RCEF Machinery, libre! Ed Ventura as in Grace Inocentes. 45. Ang masunod na barata, darasendo kan Holcim. Ipinahayag kan Hefecan International Atomic Energy Agency, IAEA, na si Rafael Grossi na nakakahandal ang sinasabing posibilidad na maglansar ni na nuclear test sa North Korea. Binabantay ni Nikan Kinabahan, sabi ni Grossi. Nagipag-meeting si Grossi sa mga opisyalis kan UN World Security Council kan sarungal daw. Susog sa pahayag ni Grossi ang gabos. Aros na sa liog ang hinangos. Ninhulikan sinasabing nuclear test na pwedeng gibuhon kan North Korea. Ingkason madagos ini, nagpapatunay lang na talagang paragos-dagos ang pag-develop kang North Korea nin armas nuklear. Erido man ang anumang katao pagkatapos na mangyari ang pambabadili sa Pittsburgh. Nangyari ang pambabadili sa luwas kan sarong simbahan kuna ay nangyayari ang sarong funeral service. Dinaraman sa Allegheny General Hospital ana iridong biktima. Padagos sa pinagahanap kan mga otoridad ang suspect na nagdulag pagkatapos kan insidente. Inaaram pa kan mga otoridad ang motibo kan suspect sa nasabing pambabadil. Barata agunyan sa Karawat, 33 puntos ang kinamada ni Stephen Curry. Takanin daw gun kan defending champion na Golden State Warriors ang Miami Heat. Sa score na 123-110 sa Kawat Kasudma sa NBA. Nagdagdag si Andrew Wiggins ni 18 points sa 10 rebounds para sa Warriors. Mantang igwaman ni 19 puntos si Klay Thompson. 11 para ki Jordan Poole, asin ki Draymond Green. Si James Wiseman may 10 puntos. Laog na sa semifinals kan WAT Poitras Tennis Tours sa France si Alex Yala. Ini pagkatapos sa daogon niya si Anna Konju kan Croatia sa score na 6-2, 6-3. Ang 24 anyos na si Konju, WTA World number 153 na iguaning career high na world number 20 kan 2017. Mantang 17 anyos sa si Yala, presenting WTA World number 248. Sa pag-apuon kan kawat, dominado ni Yala ang kawat na daina pinagtugutan pang makalamang ang Croatian tennis player. Iyan ang kataripunan kan mga barata sa 45 ngunyan pungal daw nin Sabado fetsa 29 kan bulan na Oktubre taon 2022. Nagpaabot kan mga reports sinda Radyoman Manibasa, Radyoman Kevin Alba,
Sa technical side si Radyoman Ray Gomez. Kami po ang sendong mga parabareta. Ako po si Radyoman GI. Ako man po si Radyoman Adventura, Inian 45. Adventura as in Grace Inocentes. 45. That portion was brought to you by Wholesome Eco Planet. Strong, durable, and eco-friendly cement. Wholesome Eco Planet. Marami mang problemang dumating, Pasko'y maligayang ipagdiwang natin. Kasama mo ang RMN sa pagsalubong, sa pagsilang ng ating Panginoon. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. Sa pagsapit ng Kapaskuhan, ang RMN ay di pa iniwan. Walang sawang maglilingkod at maghahandog sa inyo ng balitang totoo. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko natin pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. RMN ang kasama mo. An oras ngunyan mga kasama sa DWNX FM 91.1 asinman sa AM Band 1296. Iguada lang kita ni na solamente 3 minutos 30 segundos antes magalas 8 rin pagkaaga. Mayong baretang palalampason. Gabos na isyu tutukaron sa RMN Doble Pasada. Kaibahan ang duang multi-awarded broadcasters Adventura as in Grace Inocentes alas 7:30 sagud alas 9 nin aga sa RMN Naga. Doble ang puwersa, wala tuo ang bantay. Dua-dua ang ratsada. Mayong dulagan sa Doble Pasada. Magatugang marinal daw sa Sendo Gabos, Sabado na pungunyan, Petsa 29, kan bulan na Oktubre taon 2022, yaw na kita sa Doble Pasada. Asin mairibana lang kita abot alas 9, ngunyan na aldaw, tapag 9 o'clock, may programang may boses kita with Mayor Abang Mabolo. Ano? Good morning, Radyoman GI. Good morning, Radyoman Ed. Mga kasama mo rin pag-aaga po and welcome didi sa pansabadong edisyon kan programa tang Doble Pasada. Kaso bagong pagbabarata niya mo, pigalaog ta an fraskong report kan pag-asa mga kasama. By the way, may mga naghahanap kay Waterman Mike Padua. Si Mike Padua kasubanggi duman sa sayang huring piga paabot na informasyon, nagabiso na kung may ano pa siya, may internet pa, ma-provide pa siya nin mga informasyon, updates, ano. Kundi medyo hurohalawig na bagang mayong update, gustong sabihon nagka-problema garoan internet service dyan sa lugar ni Waterman Mike Padua. May mga lugar kaya sa Naga and Camarines Sur na nawaran po ganing supply kan kuryente. May mga lugar man na dai
may mga lugar na naapektaran pati ang internet service, ano? Pero itong paabot ang report kan Pag-asa through Benison Istareha. Ito po si pinaka-presko kasubagong alas 5 din pagkaaga. Pinag-issue din ito 5 o'clock in the morning. Sinduman sinabi po na naglandfall si Paeng sa Virac, Catanduanes, alauna 10 ninaga. After 30 minutes, naglandfall giraray dyan sa Banuan kan Caramoan, Camarines Sur. Nagkusog-kusog pa po ining si Paeng kan magtama duman sa before na nagtama duman sa Virac. Saya pong kusog nasa 95 kilometers per hour na. Sinisayang gustiness nasa 160 kilometers per hour. Maresa na nagrekas ini at 30 kilometers per hour mga tugang. Yan po si speed niya. Kaya from Catanduanes baga, kaskas na nakaabot dyan sa Caramoan. Kasabagong nag-report ang Pag-asa mga 5 o'clock in the morning kan pigaluwas nila itong bulletin na ito. That time si Paeng yaw na po sa may vicinity kan Banuan kan si Roma. Ngunyan, ano nga ya si Paeng lampas na sa to. Lampas na pong maray sa to si Paeng. Ang epekto niya mati-matian naman duman sa mga oras na ini sa may area kan Calabar Zone. Kaya nga din Pag-asa nagpaluwas naman ni na warning na at yan na pagkahapon magkakaiguan nin heavy to intense at times torrential rain duman sa Metro Manila. So an malinaw Radyo Man Ed, luwas na sa Kabikulan si Paeng. Ara mo kita baga naganda nagpasiguro mga kasama. Tara mo an 95 kilometers per hour na duros. Kasyahan po yan. Bako yan suba-suba. 165 na gustiness. Talagang kayakin patumbahon mga puunin batag, Radyo Man Ed. Pero daw, mapasalamat daw kita. Sa totoo lang po, sarong bagay na dapat ang ipagpasalamat mga kasama. Tapig spear mananggad kita. Nganya ko, abaan ng kusog tagaro sa itaas. Tay may naron mo, pag agi niya nin kustal kan mga banwaan sa partido, haraniw na po ang naga. Yes. Urog na kami dyan sa may upper barangay sa Pakol. Normally po pag ang bagyo nag-aagi diyan sa mga kostales na yan kan partido, anduros mati-mati ang tanggang digdi sa irikan banwaan kan Milaor. Pero day baga na mati Radyo Man Ed. Ako nagki-question kung ano po sinangyari pero igwa kita nin dapat ipagpasalamat. Aram mo, ang distansyang iyan, Radyoman na GI, so babaga sa report ni Weatherman Mike, kung yaon siya sa Siruma, 50 ang kilometers. closest distance niya is 50 kilometers north of Naga. Naranihon po yan, Narani. Radyoman Ed. Pero di ba itong kusog niyang 95 mga kasama na duros. Sa kasi gastines. Sa gas 165. Paburo bukso 165 kasyahan po yan. Kaya nga ni insigida katong nagruliwanag ta, maiba kami ning kuryente diyan sa may Erican Pakol. Nagkalag-kalag ako sa luwas. Mayo man. Kaya talaga nga niya ako magpasalamat daw po kita. Sa totoo lang makaugmawon baga kasudma kung mahiling mo sa social media flooded baga si mga pangadji. Kan mga kababayan ta Radyo Man Ed. Anaro kayo na paagi mga kasama, garungan niya ako talagang makusugon kita. Sabi ko nga ni, pagkahiling ko si resulta, pagkaaga, pasiring tadig di sa istasyon, makaugmaw na sa pagmati na mayo po nin major distraction sa tuya ang bagyong si Paeng. Yes, tama yan, Radyoman GI ano. Ang gusto tang maaraman ngunyan, kaya pigalat ako ta si Mr. Typhoon, Mike Padua, kung yun ang ano yan, dahil tanamati, ano sinangyari? Ano si mga factors na nasa likod, kung daw, tabisar na very close kita sa Siruma, imagine at 5 o'clock yaon siya sa may vicinity kan Siruma, pero mayo kitang namating magusog na rapado ni Naduros na bagay tang ibig papasalamat. Kundi, try tang makontak ang mga newsmakers from Caramoan, aramon ta kung magaanuan kamugtakan duman sa ngunyan. Radyo Man Re, anong si Mayor Marilyn ko, nagre-ring lang, pero nagre-ring. Itong number ni Mayora Leda sa Garchitorena, i-try mo daw. Busy pa. Si Mayor ko, itong saro pa. Sige lang, nagre-ring man. Sige. Ano mo lang,
i-dial mo lang tabaka later on pick upon man gararay. Maraman talugod kung baga ano ang nangyari diyan sa sa mga lugar sa partido area mga kasama. Pero sa report kan pag-asa ni Benison Estareja Casubago na kuha si atensyon ta may saro pang bagyo na pigbabantayan ng pag-asa. Posible maglaog po sa Philippine Area of Responsibility sa maabot na Lunes. Kung sa Lunes maglaog po siya sa PAR, garo siya ang ika-15 o ika-17 bagyo na malaog sa PAR ngunyan pong 2022 mga kasama. Harayo pa ini, more than 1,000 kilometers pa ang distansya sa Tuya, alagad, nakakuha lang ka na atensyon ko, at this point, Radyo Man GI, saro na siyang tropical depression. Yaon sa may parting tungod kan Mindanao, susugdaman sa report ni Benison Estareja. Ini po ang pigbabantayan sa monitoring kan pag-asa. Baka may pagkakapareho ang tracking kaini digdi sa tracking ni Paeng. Harayo pa po ini, kadakol pang kadagatan na agihan sa ngunyan, saro na po siyang tropical depression. We're praying na aday po ini magparakusog, dugay na pati. Iyan ang pigbabantayan ngunyan kan pag-asa. Yan. Gusto na pang maarama, Radyo Man Ed, ano po ang magiging kamugtakan pag-abot sa uran, digdi po sa Tuya, ngunyan na maghapon? Sabi baga ni Estareja Casubago, aram mo na kalampas sa Tuya si Paeng. Kumbaga, itong sentro ni Paeng. Aday, tanganin na matian. Alagad, itong ibaba na grabing panganuron niya, na nagkausa ng grabing uran duman sa Mindanao, Radyo Man GI, kaya may mga landslide duman. Imagine na sa 42 gadan duman po sa mga lugar kan Mindanao. Dahil man garusin na naghuhuna, bako man sindaan reference point kan bagyo. Pero itong kang nasa tungod kan Mindanao, itong grabing hibog kan panganuron, yaon duman si grabing bagsak kanuran. Ngunyan, itong panganuron na ito, iyon naman ang nasa tungod kan Bicol. Kaya sabi ba ni Estareja, masuffer kita ngunyan na maghapon nin heavy to intense at times torrential rain mga kasama. So yan po, magpasiguro. Pira na? 67. So sige talaga kadakol kaya mga missing, Radyo Man Ed. Nakakamundo mga kasama ha. Kaya sa totoo lang po, makagirabungan iyang baretan kan mabasa ko yung baretang iyan. Tapos kita pigsalba, Radyo Man Ed, kan bagyo. Although dahil pa kita nakakakuha rin report kung talagang zero casualty an Bicol. So far kay may pa man nagluluwas ng mga reports baga nagwanin pero katong mga vehicular accident, pero ining may connection talaga sa bagyong si Paeng, pigmo-monitor ta so far so good kumbaga ang resulta. Pero yan nga ang makamundo tas ibang lugar, grabe sinangyari, Radyo Man Ed. Imanoron po rin ng mga kasama. Bako pa ito actually si Rapado Canduros ni Paeng. Si Uran pa lang po to na nagresulta po nin pagkakigwa ng flash flood. Sa Mindanao, may umang po ning magusog na duros duman. Kundi, grabe talaga kaya lakup-lakupan si Uran na darakan bagyong ini. Ito nga ning enot na pirangal daw na pagparauran sa Satuya, bako man itong epekto ni Paeng. Epekto ito kan shear line o kan tail end kan cold front, habang kita nagpaparauran inhuli kay itong tail end kan cold front duman sa Mindanao, itong uran duman ninhuli po kay itong nanungod na yaon sa ibaba, harani sa lugar ninda itong grabing hibog kan ulap na dara kan bagyong si Paeng. Yan, mayo pa man po kadako naghahapot ngunyan kung passable da an Maharlika Highway naga to Manila. So far mayo man baganin report, Radyo Man Ed, na not passable. Igwanin mga area pero one lane mga kasama. Igwa kita na again sa report kan PDRRMO. Pero one lane na passable po dyan sa may area kan Anday Highway. Kasudma po yan sa report kan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. So nagkatabay kita maging sa magiging
dalagan kan mga bihikulo digdi po sa tuwita aram kung gulpi pa kay radyo man eday an mga papuliun na dahil bakasyon na. Yes, Ininakutaan puon kan long weekends mga kasama. Kaya lang talagang na-interrupt kita ninuli kan bagyong si Paeng. Good morning kipading Hill Guerrero sa kuyang batchmate halat-harat lang tabi pa dita si Pading Hill nagapot kun baga passable an area kan Kalawag saka Lopez Quezon pig text ko naman si Pading June Colliantes kan Kabalikat Civicom. Sabi man ni Pading June na kachat niya na ang Kabalikat Kalawag pati ang Lopez and Gumaka, pero may pa rin na confirmation kung baga passable ang highway sa mga lugar na iyan. Tayo ko kaya nin mga na-stranded naman sa Legazpi na mabiyahe na, gusto na magbiyahe ngunyanal daw on the way to Metro Manila by land, Radyoman GI. Sa kata sa mga oras na ini si Paeng nagdadagadang naman o haranina sa may Calabarzon area. Mauran man dyan sa may Partikan Quezon. Yan mga lugar kan Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, o yan po ang Calabarzon area. Mauran dyan ngunyan. And at yan na hapon, dumanaman sa Metro Manila. Si Ed Braga nag-message, passable po ang Naga to Del Gallego and Sipocot from Kabalikat R5 64553. Yan, thank you Kunig dis may porsyon kan Bicol, mayo po nin problema. So, dumang kita maantabay kung ano po si Kabugtakan kan Tinampo sa may area na kan Quezon. Si Pading Jun Colliantes pala na Kabalikat Bicol Inc. Bakong Civicom. Kabalikat Bicol Inc. Padi, sorry baka nga niya kung maparikas-rikas an update kan mga pagiriba mo sa Kabalikat Bicol Inc. Sa link nindo duman sa Quezon area. Tangani maaraman ta kung baga passable ang mga tinampo duman sa mga panahon pong ini. Anong barata ray duman sa mga pigkukontakta from partido area na mga local chief executives para maaraman ta ang mga kamugtakan dyan ngunyan kan sa tuya pong mga kababayan. Ngunyan aldaw, Radyoman GI, iyon ni ka 81st na birthday ni former Speaker Noli Fuentabella. Dagos ang misa at 9:30 ngunyan na pagkagadyan sa Abu Farm. Yan, happy birthday. Uy, Siringman, speaking kan birthday, pabutan ko na happy birthday daw may bagyo. Si Doc Cookie Bunakwa. Yan, Doc Cookie Bunakwa, ang bisadong internist. Digdi po sa Naga, mga kasama. Happy birthday, Doc! And may you have many more birthdays to come from Batch 87. Aray, paki-try gararay minsan si Sai duman sa mga newsmakers na to, baka makalusot or masimbag an sa tuyang apod. Ed Ventura asing Grace Inocentes. Doble pasada. Buot po nindong maging radyoman an RMN DWNX 1296 AM as in DWNX 91.1 FM. Nagahanap ninduwang IT and Digital Content Specialist. Qualifications, may kakayahan magsurat ng bareta, script asin magmantenir kan social media and digital content kan NX. Uya pa, sarong aggressive and result-driven na field reporter, anchor DJ asin news writer. All rolled into one. I-email sa naan sendong resume kay Station Manager Al Ubanya sa dwnxnaga@gmail.com. Maging parte kang pinakadahulang radio network sa Pilipinas, RMN, asin kan multi-awarded respetadong #1 na radio station sa Naga asin Camarines Sur, RMN DWNX 1296 AM asin DWNX 91.1 FM. Talagang may mga lugar na magdamlag palan mayong kuryente. Sabi ni Sally Lopez, good morning po. Pasuyo man tabi, kasureko, subanggi pa mayong kuryente sa area kan San Felipe. Sa daw na lugar. Kami dyan sa area sa may Aeroville, dahil manawara ang supply kan kuryente. Kami mag-aga may kuryente? Sa Pacol. Mayo.
Okay, may mga lugar dyan sa San Felipe na mayo man pala ng kuryente magdamlag. Anong nangyari? Nag-abot ako kasud ba man ng kuryente hanggang nagali ako ngunyan mayo pa rin kuryente. Anong nangyari ta? Dahil man kita inagihan kan magusog na duros, kan bagyong si Paeng, ha? Sa ano nga ni, sa Kasurekuan baga, pigdadangog ko tong umaw ka sa bagong agang amay sa programa ni Radyoman June sa ni Radyoman Elmer, nagpapasalamat sa Kasurekuan, may kuryente man gararay sinda. Pero sa Kasureko, kadakulin mga reklamo, ha? Digdingan ibaga sa area kan Mila or sa broadcast center niya mo. By the way, si mga naghahanap sa Samoy SIM band, pasensya na po naka-generator kaya kami, ninhuli naka single phase ang linya kan Kasureko 2 digdi sa area mi sa Milaor. Pag naka single phase kami, sinagamit nin genset, nagtatanog lang iyo po an FM, kaya mayo kami sa AM band sa mga oras na ini. Ang paguna ko daw continuous man an upgrading kan Kasureko 2, kaya nga ni baga may mga scheduled brownout na haralaba nagpapakarhay kan mga fasilidades dinda. Pero sa parte kan mga consumers, medyo difficile na nindang maintindihan kung tano abisar na dahil man kita inagihan kan bagyo, mayo man kitang na-experience na magusog na rapado kan duros, may mga lugar na mayo po ni na kuryente, ha? Na minsan pati nahihirak naman daw ko kiriner bukay. Siyempre, as a spokesperson, sige man ang taunin na paliwanag kung ano-anong rason, kundi dahil nambagang gayo pigdadangog pigtutubod Radyoman GI ang mga rason na yan na pigpapaliwanag ni Renner, ha? Siguro kulang pa ang eficienteng serbisyo sa karemedyo kan engineering department kan Kasureko 2 para po ma-minimisar ini mga pagkakaigwanin na brownout daw nga ni dahil man kita nalalagar to nin bagyo. Yan, Radyoman Ray, may pig forward akong number bago yan kay Mayor Karen kan si Ruma Pulinga. Baka pwede ito makaulay sa pagin ng telepono tao po ni Mayor Gerald Peña kan Banwan kan San Jose. So nagtatry kita na makontak si po mga mayors kan partido. Tangaring aramon ta kun kumusta po si naging kabugtakan duman kan Banwaan ninda sa pag-agi po ni Paeng, naglandfall po baga dyan sa may partikan na Karamuan mga kasama. Sabi ni Kisha Remolyo, digdiman po sa pili, mayo man na kuryente. Sa partido, may mga lugar na mayong kuryente. Understandable po yan. Naglandfall baga dyan sa Karamuan si Paeng. Ang partido area, nakamati po nin disturbing na durus ninhuli nga ni very close dyan si Paeng kasubagong mga bandang 1:40. May message man ang God si GM Ana Silvia Alcisto, we survive magdamlag mayo po ni major brownout sa area kan Kasureko 1. Yan. Mabuhay. Kami talaga Radyoman Ed, pati man garo si Radyoman June, di ba? Makitang kuryente. Pagabot ko kasudma mayo na, nagali ako mayo pa. Oo, diyan pa lang sa Cockville subdivision San Felipe ini, magdamlag man. Ayo. Ano daw kung pagabot ko mayo pa? Hindi ka mo nalugod sa estasyon. Maray pa. Maray pa naman sa ring ko na iguana. May nag-text ako iya sa irigada may kuryente. Kaya sige iapot ayan kadakol nagahapot man ang God kadakol si nawaranin supply kan kuryente na mga konsumidor kan Kasureko 2. Radyoman Report. Ilawag na daw si Radyoman Kevin Alba sa sayang report. Radyoman Kevin, good morning. Good morning, Radyoman Ed, Radyoman Grace, sa mga panantabay. Yawan kita niya sa IMT sa City Hall, presenting nikakaigwanan ng assessment sa panginginos IMT, ano yan? Incident Management Team. Tama, Radyoman Ed. One ng mga sabihin sa mga pamilyang nag-evacuar tabi Radyoman Ed, Radyoman Grace, ang total baga kay niyo umabot sa 2,126 individual, 522 families sabi Radyoman Grace.
Ngunyan, agaro alauna nin pagka magawon subago kan nawara si supply kan kuryente. Enigwa mga portion kan na syudad kan naga na garo nagbalik na si normal na supply kan kuryente pero aniba mayo pagiraray. Nasa linya ngunyan para sa ibang detalyes makakaulita si Police Lieutenant Colonel Errol Berchetorena and Deputy City Director for Administration kan Naga City Police Office. Sir Errol, good morning po. Live ka niya sa DWNX with Radyoman Ed and Radyoman Grace. Manay Grace, maray na magkaagatabi sa inyong gabos sa mga nagdadarangog. Hi, good morning, Colonel. Sige po. Sir, kamusta si total assessment sa makalis kayo ni yung bagyong paeng hindi sa tuyang probinsya, particularmente na hindi sa Sudod Kenay? Sige po, hirak ng Diyos. Sabi nga ni Kayan na garo kita nililaktawan kan si ini-expect na medyo dakulang duro saka dakul na tubig na dadaron sa tuya. So although igwa kita ning mga namate kasi bagong ang amay ning kusog na duro saka ining mga daradarang tubig pero bako itong volume na pigi-expect na inot na pigbareta na nahali sa mga modelo kang weather forecasting. So ini pong sa tuyang preparation kamiski pa paano nagkaigwaman ning bunga lalo na po ining sa tuyang pag-alalay kaining mga nag-evacuees. So araw po gani kasi bago na sinabi na igwa kitang nakatotal ng 2,196 na mga more or less na mga individuals sa laog kang 32 na mga evacuation centers sa igwaning mga 522 almost na pamilya na natawalan taning akomodasyon and na alalayan taman. Tangani dahil sinda kumbaga yung zero casualty na gusto tang maabot nangyari po ito. So dakula na maray na pasalamat sa mga barangay official na iyo nagpara balangibog, iyo nag-ikot, iyo ang nag-alalay sa pag-evacuar ang mga pamilyang ini. Sir, itong mga sa 2011 mga evacuees. Ano ito, pwede na silang magbalik o nakadepende man giraray sa sitwasyon kan sa barangay kung baraha pa? Iyo po, actually gawa nang nagluway-luway kasi bago pang after lang kan si Daguso kan si Uran na nag-declare naman. Mabilison po kaya si pagbabaka sa tuyang tubig. Pasalamat na maray kita. Pati nga ni sa Bicol River na mabilis man si pagbaba. Si mga barangay na mga harong ka mga nag-evacuar na pwede naman arayo naman kita sa kalamidad nagluway-luway na nagbabaralik. Apan diskresyon naman po yan kasi sa tuyang mga otoridad niya duman sa baba lalo na ining mga barangay official. Sir, ito ba si Kapitan Boboy Serra pero may natumbang po ni Kahoy sa may Pransya? Iyo po, digdi po sa laog kang kuyan man lang na garo si sarong kahoy na akasya na daradakula tuminama duman sa sarong sa parte kang sarong harong na alalaya naman tulos na kontakta naman ang City Engineers Office na tulos sa maayuda duman baka party man lang kang kahoy ang nakatama para at least maayos man tulos. Sir, sa mga tao sa lugar still yung pag-rise sa mga area or dikit-dikit naman nagbabaralik? One is may nagluway-luway nagbabaralik. Sabi ko nga ni Kayan, ining mga sa tuyang mga residente ka mga barangay nag-evacuar by discretion ka sa tuyang mga barangay official sa mga otoridad na naon sa may evacuation centers. Kapag okay na ang sa indang lugar na pwede nang balikan, nagbaba naman ng mga tubig, so they can go back. Inilang po kasi bago na nabarita na 1 o'clock early morning na may cut off muna ning supply ning kuryente sa area po kang Balata sa Caribis by area kang San Felipe nagpa-fluctuate kasi bago as per information sa tuya kang Director kang Casoreco na mas maray na cut mo na rin at medyo iba ang dalagan baka may mangyari pang rimalaso. So as before 9 o'clock sabi man kasi ito kang Director kang Casoreco with sa pagigipag-ulay niya kay Mayor mabalik naman iluluway-luwayan na nang ibalik ninda. So bako man na the whole portion kang duang barangay nagkaigwa man lang ning mga zona na naapektuhan kang pag-cut off ninda. Radyoman Grace. Okay, salamat sa imo Radyoman Kevs. Good morning na lang kay Colonel. Mayo na kitang kahapotan digdi. Okay po, thank you very much po. Anytime, God bless po. Sir Errol, thank you. Yan sabi Radyoman Ed, si Sir Errol Garcia Terena.
Sa presente, ongoing pa. Kakabot lang ni Alcalde Nelson Legacion. Engon niya nagdisalwas, panagos naman ang pagbuhos nin makusog na oras. So bago sa satuya man na sa tuwing ali sa Banwaan kan pili sa kudig sa syudad ni Naga, almost okay man sabi ang kamugtatan sa Bera Juman. Pwede ta makaulay si Mayor? Sige, sabi Fulbaran ko sabi at Manel si Mayor Nelson Legacion. Mayor, pwede ka makawala sa DWN with Rajuman Ed and Rajuman Grace. Sabi Rajuman Ed, si Alcalde Nelson Legacion para sa iba pang detalye. Mayor, good morning. Good morning, tabi sa imo, Ed, as in Grace. Hi, Mayor. Good morning. Pang nagdadarang ugan sa end programa. Maray na pagkaaga po. Maray na pagkaagaman po, Mayor. Pasalamat po kita. Dawa nga ni isiribot kita sa pag-antisipar kan bagyo. Dahil man kita pinamati nin magusog na rapado kan duros. Except kay itong mga pagpaparabagunas kanuran. Mayor, sa paglibot-libot po rin do sa manibaybang lugar kang Naga, kumusta ang mga kababa na lugar tadigdi? Si mga piga babaha po, as usual na mga lugar, sa mga oras na ini, kumusta? Tigwa tabiid na mga lugar na talagang mababa. As in dahil po kayan binaha. Ang kausakan pagbaha, aramtaman, as early as Wednesday po kaya baga, makusog na si Bagunas kan Uran, nasundan pa kan Webes, Kasuudma, Sagod Ngunyan. Kaya si volume kan tubig Uran na ibinagsak po sa Naga talagang dakulaon. Kan Suudma si kan Webes na hapon ang report po na sinabi sa kuya ni Mr. Mike Padua, more than 100 mm na sila ibagsak. Tapos kanal daw pa ito na Webes and then Kasuudma sa Ngunyan. Around 200 plus 100, subaad 100 na, 300. Kaya dahil po talaga may iwasan si pagbaha sa magkakapirang lugar digdi sa Naga. Pero may mga nanutaran man kita na positive tabi, Ed. Halimbawa, Kasuudma, hali po ako sa Klupa. Nakaulay ko si mga tao po duman, si Ringman, si Bubot, Rentoy. Sinda po mismo nakapagsabi na dahil na ngaya binabaha. Bagamat igwa duman sa may likod na parte, pabuol. Pero si mga tao duman nagsasabi na kaya ito ngaya, araw kayo ng mga panahon, may patuhod na. Igwa kayan, lampas pa. Pero ngunyan dahil na. Si Ringman po, sa Villa Karangahan, igwang porsyon na i-report po sa kuya, pero bako na pareho kan dati. Si Jason, nagduduman ini, taga-duman, dati. As in makakapagsabi, Mayo po. Si report po sa kuya kan ibang official, Mayo. Pero admitiron ko po sa Indo na igwa pa talagang mga lugar na binabaha. At intailing ko dahil po may iwasan. Pero as early as Thursday, igwa po akong instruction sa tarong team na in charge sa mga pagbaha digdi po sa Satuyang syudad. Malinaw po si instruction ko sa Inda na maglibot, kapareho po kan sa Kuyang Ginibo, i-take note si mga lugar na kung saan may mga pagbaha. Asin matapos po kayan, i-review, pag-adalan, ano ang pwedeng gibuhon, tanganing maiwasan ang pagbaha sa mga masunod na aldaw. Iya po. Maray po may positibong resulta na or efekto itong pagkakatapos na kan dakulang drainage yan sa may area kan Villa Karangahan, beneficiado pati ang mga taga-Klupa. Pero tama ka po, may mga lugar pang dapat na remedyohan. For example, tabi Mayor, ining dyan sa may Vilmar Homes, sa Kupakan Kalawag, then iniman dyan sa may Julian Militon. Pagkatapos Kasubanggi, nakaagi ako digdi sa may
portion kan triangulo from CBD nagdigdi pa kong banggi sa studio Kasubanggi. Nakabuyo na ko nakalaog na ko dyan sa may area kan triangulo Radyoman GI. Baha dyan sa area kan triangulo kung halik ka dyan sa may CBD area, may halipot bagang tinampo dyan, nakalaog na si auto ko kaya dinagos ko na. Ini pong lugar na ini, Mayor, papaano daw mahahali ang mga pagbabaha pag-araw kayo ning panahon? Ed, itong sa may triangulo, may tulong party po dyan na talagang binabaha. Ang ang zona 6, zona 3, tapos ining digdi sa may inagihan mo po. Itong sa zona 3, zona 6 na nasolusyonan na po ito, igwang drainage po kita na gibo at napapakinabangan na itong nag-cross po sa Maharlika Highway, luwas po duman sa may Caltex sa gasoline station. Sa daga na pagsasadiri po ni Attorney William Enrile, kung saan igwa kitang entry road man na construhir para duman sa Esplanade Boulevard. So, in fact, kan Huwebes na hapon yata ito, nag-text sa kuya, si Cap Alan Biriso, nagpapasalamat dahil ang sabi po niya, kung kayo ito nga binabaha nga digdingon yan mayo na, as in, maging si Zona 3, naging maray si epekto kan drainage na ginibuta na ang mayor na obheto ko itong madrain itong tubig baha diyan sa may zona 6. Igwa diyan sa may Arago subdivision na inaapod, tapos sakop kayan itong tinampo hali digdi sa may CBD dito paluwas duman sa may Maharlika Highway sa may diversion. Talagang medyo mababa tabi diyan, Ed. So hilingon ta kung ano si posibleng intervention diyan. Ini man tabi sa may Julian Militon Elementary School. In fact, yaon po ako duman kasudma, may mga teachers na naabutan po ako. Nahiling ko po talaga na baha sa sarong portion kan eskwelahan, asin dahil po duman nakalaog sa mga classrooms itong tubig baha. Pero ang komentaryo man iyon na madali man si paghugot kan tubig paluwas. Kung magigirom duman tabi, Ed, kan 2020 pinunan ta si dredging diyan sa may Sagop Creek. And matapos itong dredging na kinumpleto ta sa duman sa may Bukana, sa may paluwas po sa may Bicol River, na mati ang tulos kan mga tao maging kan Julian Militon Elementary School kay ito ang principal si Sir Luis Marasigan. Tinda po mismo ang makakapagsabi na dawa nag-uran min makusog dahil na po binaha diyan sa may Julian Militon Elementary School. Alagad ining mga nakaaging simana talagang may reklamo po diyan at tinahiling ta po. Ngunyan pig inspection po kan team ni Engineer Canning. Akin ako man po na pagmasdan ko kan Huwebes dinarata ipanakiulay itong amphibious excavator kan DPWH asin sa may parting Sagop Creek duman sa may Almeida Highway at ubang kan Robinson's Mall sagod duman sa may likodan kan Yasiano Mall ni kan building ni Robert Oviedo. Pinalinigan ta po ito. Medyo mamundo si na notaranta duman dahil kadakol po si basura. Igwaman mga duot, gabos po ini nagkontribuer tanganing mabagatan po si daloy kan tubig hali po diyan sa may party kan Sister Therese, sa may Doña Clara, duman po sa may Julian Militon. So sa kuya po nga ni naging pakiulay sa mga tao, sa mga residente diyan, dahil nanggad magpara apon nin basura kung sain-sain lang, lalong-lalo na
sa drainage, papunta sa Sagop Creek dahil iyo po yan an maulang, mabagat kan maray ko tang daloy kan tubig. Okay. So tibaad ang kada saro magtabang, mag-asikaso. Ihilingon taman tabi Ed kung ano pa ang pwedeng gibuhon. Napanggitan mo ang Vilmar. Yes, tabi Mayor. Ang totoo kayan apuero sa Vilmar itong St. Vincent. Apektado man din po ito. Yang lugar na yan ang tao sa kan pagbaha. Si dati ko tang nadadalaganan kan tubig papunta dumain sa may party kan kanaman. Dain na. Kaya natitipon na po dyan sa may Vilmar, dyan po sa may St. Vincent. Pinaadalan ko na po yan sa tuyang team sa City Engineer's Office. Nag-submit na po sindan and recommendation po sa Sakuya. Alagad Ed, daradakula si kaipuhan na kantidad sa pag-ibon in mas dakulang drainage paluwas duman sa San Agustin. Kanaman. Okay. Lampas 20 million tabi Ed ang kinakaipuhan na budget. So pigaanap na tabi yan considering na last part of the year na masakit-sakit. Okay. Hilingon ta po kung kaya next year pero aram taman kaya baga na dakula ang pangaipo sa mga flood control, drainage projects pero ang resources kanaga daiman arong kayang kadakula. So hihilingon ta kung sain mas mamamaximize ang resources po kanaga. Mayor, nabanggit mo na dati nakakadalagan dyan sa may kanaman si tubig ano. Ang unyan dahil na. Ano si dahilan? May mga natural waterways na natapaan, ninhulikan mga development dyan sa lugar kang kanaman. Kanyaon po sa opisina si Mayor Nelson Ligaspi. Tamang-tama, nabaritaan po ni Councilor Vidal Castillo. Nagpunta man po siya sa digdi sa opisina. Okay. Asin ang pigulayan po sa kaito si pagbaha, si posibleng solusyon. Sa urulay na ito, medyo nagkairinitan po nga ni. Nag-init si Pamayo ni Councilor Vidal Castillo pero napacify man. Na tabi ito, Ed. Tano. Malinaw duman na si tubig nahalik ka ito sa Vilmar sa may St. Vincent as nagbababa sa may partikan kanaman nabagatan na. Sa kumbaga mayo ng maluluwasan duman sa parting ito. Kaya ang option mo niyan maghanap nin luwasan bako papuntang kanaman kundi papunta duman sa may Kalawag, duman baga sa may dakulang open na drainage. And then ang pinakapuro kayan duman sa may San Agustin, ito may NEA flood or irrigation canal. Irrigation canal. Mayor, irrigation canal. Iyan